Kas panagsagana iti baro nga school year, papapigsan ti Philippine Health Insurance Corporation wenno PhilHealth ti proteksyon iti salunat para kadagiti estudyante ken manursuro baban iti YAKAP. Maiya si dagiti nasken a serbisyo ti salunat kadagiti pagadalan ken komunidad tapno nasapsapa a mailasin ken mataming dagiti sakit. Karaman dagiti pagadalan kadagiti prioridad a lugar para iti panakipatungpal ti YAKAP tapno makaawat dagiti estudyante iti natalged a salunat babaen kadagiti primary care providers. Iti agdama ina 56 a pagadalan tinagnumar iti YAKAP nga daan iti Nasurok 7,000 nga estudyante mannursuro ken staff a benepisyaryo. Manamnama nga umadupay daytoy a bilang kadagiti sumarunong aldaw iti agtultuloy a panagtitinulong ti PhilHealth ken DepEd tapno maitandudo ti salunat or tinasalunat a komunidad kadagiti estudyante. Iti sidong ti YAKAP mabalin nga umawat dagiti benepisyaryo kadagiti consultation kasapulan na pamayan iti laboratorio ken diagnostic baban iti rekomendasyon ti primary care providers da.